jaa , pliiats . ja nüüd loed sa päike , kes kiirgab päikest igale poole . päike , kui tore on olla päike . kuulge , aga mulle tundub , et teil on siin mingi saade käimas . ja , kas te jalutama tahate minna ? ja, ja. . No, hästi . aga lähme siis ja meie natuke räägime samal ajal juttu , kui teie jalutamas käite , siis pärast rääkige , mis , mis te nägite . ilus ilm on täna lastekaitsepäeva õhtu ilus... . <laughs> lapsed õue , lapsed õue . oi , kallid vaatajad , stuudios on tore ja mul on jälle kaks väga ägedat külalist ja nii armsad lapsed olid ka ja palju õnne kõikidele lastele ja ja lastega tegelevatele inimestele , sest täna on lastekaitsepäev , ma loodan , et sul on väga tore . meie saade on küll eetris õhtul , aga see on kindlasti olnud täis väga ägedaid asju ja päev ei ole veel läbi . õhtu jõuab ka veel sisustada hästi ägedalt . nii , aga asume siis teile , teiega . kes mul siin siis täna on ? mul on kaks inimest . jaa , tere Heli . tere ja tere , Irene . tere , tere , tere . Irene , alustame sinust . sina tuled Lastekaitseliidust ja , ja Lastekaitseliidu jaoks on ju lastekaitsepäev väga tähtis päev . nii on ja hästi tore on ka see , et sel aastal on see ka lipupäev ehk siis üle Eesti saavad kõik sinimustvalge heisata esmakordselt et see on ka väga-väga suur rõõm . ja see on tõesti vägev asi , see varem ei ole nii olnud , eks . see on olnud päris pikk teekond , et seda . absoluutselt , aga nagu ikka , nagu toredad , nagu Lastekaitseliit , tilk tilga haaval , samm sammu haaval , liigume selle poole , et maailm saaks lapsesõbralikum ja veel ägedam ja toredam . just see , see on tõesti nii äge , et nagu raudnaelad , vaata , siuksed head raudnaelad keegi meid ei pühi maamuna pealt , onju . aga siis tahtsin veel seda rääkida et, et , et , et Lastekaitseliidus on ju meeletut asju , mis käib et , et lastekaitsepäev ei ole üldse ainus asi , seal on igasugused laste õiguste päevad ja noh , räägin nüüd ise , mis seal seal kõik toimub . meil on tõesti väga palju erinevaid projekte eks me oleme lapse ähm, huvikaitseorganisatsioon , seisame laste õiguste eest . meil on ka erinevad projektid nagu kiusamisest äh, vabaks . väike armas lillakaru käib kodust kodusse , perest peresse . targalt internetis äh, , kõik see küberteadlikkus ja hea nõu lastega peredele ähm, . ka lastekaitsetöötajaid harime , aitame , toetame mitte ainult lapsi , et kuidas seda maailma ja ka kohtusüsteeme veel lapsesõbralikumaks teha . ja seadusloodmes samamoodi panustame , et ka need paragrahvid muutuksid järjest rohkem lapsesõbralikumaks . aga nagu sa ütlesid , see nimekiri on pikk , et täna võib-olla räägime ühest toredast projektist , mida me koos teeme . jah , me tõesti teeme ühte projekti koos ja , ja mina tean , et et see , see on vist tänaseks nüüd äh, , aitab mulle arvutada , ehkki kolmteist aastat tagasi , kui see sattus Lastekaitseliitu , see ja. meie projekt , mida me üldse ei praegu maini, ja, ei maini <laughs> <laughs> , on ju . et kaks tuhat kaheksa , jah , oli see , kus Lastekaitseliit nii-öelda selle juhtimise enda peale võttis , aga aastast tuhat üheksasada üheksakümmend üheksa ehk siis üle kahekümne aasta juba on koolirahu selline projekt , mis Soome , tublide Soome eestvedamisel käima lükati , välja mõeldi . ta oli enne , Soomes oli ta enne ja, ja me olemegi , me tunnemegi toreda , et see on nagu hästi seotud tegelikult sellepärast meiega ka , et , et selle algatas seesama inimene , kes algatas Tore , Aili Praks nägi seal Soomes nii palju ägedaid asju ja ta inspireerus sellest ja tõi siis selle tugiõpilastegevuse ja siis läks kolm aastat mööda , vaatas , et Soomes tugiõpilased teevad koolirahuasja . kogu aeg teevad , et niisugune asi peaks Eestis ka olema . ja tõi , noh , ja siis ta natuke on liikunud , aga nüüd mul on hästi hea meel , et ta on jäänud ühte kohta pidama siis praegu Lastekaitse Liidu alla ja , ja et igal aastal saab tõesti see välja kuulutatud kus me kuulutasime , nüüd õppeaasta hakkab põhimõtteliselt läbi saama , aga kus me kuulutasime ? see oli ju . selle aasta koolirahulinnaks sai Võru esmakordselt , kus kõikide süa om õige kodusõõ päel oli vist see slogan , et minu võru keel on roostes , aga nendel inimestel on tõesti süda õige koha peal . et Võru on hästi noortesõbralik ja lastesõbralik linn ja ka Võru linnakoolid on saanud mitmeid tunnustusi selle aasta jooksul ja meid võeti ka esimesel septembril Võrus ikkagi suure kahe sooja käega avasüli vastu . et tõeliselt ta... ilus tseremoonia oli jah . ja väga kihvt ja noorte esinemised , et vast nagu vaatamata sellele keerulisele aastale , tõesti müts maha võrukate ees , et nad tegid väga ilusa kooliaasta alguse kõigile ja üldse ei pea vist enam saladuskatet avama . aga et noh , võib-olla keegi veel ei tea vaatajatest , et nüüd tuleva õppeaasta saab avastardi , kus kohas ? kus kohas <laughs> ? Keilas , kust on ka teie tore kolleeg , et kuna see salvestus on veel pisut varem , et me seda Keila sloganit , aasta sloganit ei saa välja kuulutada , et Keilas on ideekonkurss nii-öelda praegu juba käima lükatud , et Keila linn ja Keila suur uhke koolipere saab siis olla tervel Eestil eeskujuks nüüd tulevasel algaval õppeaastal . jah , ja selles mõttes on tänane saade , see on nagu pungil täis niisugust pidulikkust ja kõike , on ju . lastekaitsepäev esimest korda lipuga , siis me tahame juba rääkida kooliaasta lõpus uues , õppeaasta väljakuulutamisest , siis ma tean , et Keila on igal aastal tegelikult maikuus , Keila inimene , kui ma ei eksi , ütle kohe , on igal aastal maikuus tegelikult tähistanud oma linnapäeva ka ju Jaa. ajaloost , eks Jaa. ju . iga , iga , ütleme siis maikuu viimane laupäev mm -hmm. on Keila linnapäev . ja seda on tõesti tähistatud juba aastaid ja aastaid ja aastaid mm . -hmm. siis äh, kontserdid , laadad erinevad üritused , alustades koerte tegevustest ja lõpetades laste mängualadega . et ja päris tihti lugu on juhtunud tegelikult ka see just sinna juuni algusesse . ehk siis kas maikuu viimastel või juunikuu esimestel päevadel on see Keila päev alati . nii , aga kui see mikker juba sinu kätte jõudis , siis heli sina oled küll nüüd väga-väga pikaajaline tore juhendaja , sa ikkagi oled täitsa üsna algusaastatest . millal sa sattusid toresse , kuidas see juhtus ja kõige parem küsimus , miks sa sinna läksid või kuidas sa selle , miks sa valisid selle <laughs> ? Mm -hmm. omal ajal . nüüd kõik ausalt ja algusest ära rääkida , siis äh, aastal tuhat üheksasada üheksakümmend viis siis kui saurused veel ümber koolimaja käisid , sai minust Keila gümnaasiumi psühholoog kõigepealt . ja just selles ametis avastasin ma niisuguse natukene nagu torega seotud ja natukene päris mitte seotud . lükkasid minu Tartu aegset psühholoogia ülikoolikaaslased käima niisuguse projektina Eestis nagu Vanem õde , vanem vend mis on ka Eestisse imporditud vististi Ameerikast . ja , ja me mõne aasta tegutsesime selle sildi all . ja tegelikult Toresse siis või , või Tore koolitusele , ega ma ei olnud sest Torest kuulnud midagi , kui ma päris ausalt ütlen . no ja, see aga... oli nii algus ka , kus sa saidki kuulda , vähesed kuulsid ja need olid õnnelikud <laughs> . just , aga <laughs> . lihtsalt tegelikult aga oli tunnelik <laughs> . aga aastal kaks tuhat üks ma pakun Saue tollane ta oli haridusjuht Saue linnas , juhtumisi minu klassikaaslane . tema võttis minuga ühendust ja ütles , niisugune vahva asi on olemas . Saue oli juba selleks hetkeks tegutses Elo näiteks lasteorganisatsioon ja meie siis selle oma vanemõe, vanema õe vanema venna projektiga . et lähme koos . ja , ja nii me sinna koos siis koolitusele sattusimegi . ja , ja kuidagi on juhtunud niimoodi , et Keilas meil on tored vedanud minu kõrval ikkagi meie gümnaasiuminoored , ehk siis ka see esimene grupp , kellega me koolituse- , koolituse läksime , olid siis üheksanda ja kümnenda klassi õpilased . ja kui me nüüd teist korda koolitusel käisime , see oli siis aasta kaks tuhat viisteist , siis jällegi olid need gümnaasiuminoored , kes ütlesid , et nemad tulevad ja nemad teevad ja nemad on . ja , ja no tegelikult see , et , et mul seal kuskil tagataskus või õigemini kodus sahtlis sa veel ikka see psühholoogi diplom ju sügeleb , et eks see oli see põhjus midagi koolis muuta , paremaks teha , suur kool on see alati olnud , noh , probleeme palju , lastevahelisi nägelusi , ruumi vähe . et siis äh, see mõte , et midagi seal natuke nagu muuta . mida täpsemalt muuta siis ? lastevahelisi suhteid . ennetada oli... neid ? jah , et ei satuks sulle kabinetti nii palju ? just , et kuigi nagunii need... satub , aga see vist on . et ei oleks neid kiusamisolukordi nii palju seal kooli peal lahendada , et pigemini võib-olla jah , sellest , aga kui ma sinna korra sattusin , julgen uhkusega välja hõigata , et Aili Praks oli meie koolitaja veel . ja kui me sinna sattusime , siis kohtusin ma seal veel ühe toreda inimesega , nimelt Mairega . ja tema oli Saku kooliga seal tookord . et siis no kui sa , kui sa annad torele oma väikese sõrme otsa , siis ta kisub su ju üle pea sinna suurte ookeanilainete alla . ja , ja nii me sinna siis jäime , aga , aga jah , ma pean ausalt tunnistama , et võib-olla ma ei ole kõik see aeg olnud otseselt torega seotud . ehk siis vahepeal vedasid toreda , kui mina lõpetasin psühholoogitöö . ma leidsin , et minust on õpetajana klassis isegi rohkem abi kui seal psühholoogi kabinetis . siis mõnda aega vedasid meie kooli järgmised psühholoogid . üks neist jällegi hõikan valjule ka välja , oli Raili Vahermägi kes siis tra transportis , importis , vedas selle toremat keilast siis Tallinnasse oma uude kooli . mustamäe gümnaasiumis . ja , ja, ja Triin Savisto , kes praegugi töötab lastega tegevuses . et nemad siis mind aega vedasid ja mina liikusin pigemini siis jälle natukene no, uue projekti juurde , nimelt meil hästi palju aastaid oli , oli niisugune tugiõpetajate süsteem või programm või . Äh, ehk siis see tugiõpetajate süsteem tähendas seda , et jällegi needsamad toredad gümnaasiumiõpilased võtsid abistada oma nooremaid koolikaaslasi , kellel oli matemaatikas vaja kellel , kellel keemias , kellel eesti keeles . et siis iga niisugune asjast huvitatud noor sai endale ühe kaaslase , keda ta siis õppeaasta jooksul toetas ja abistas ja , ja liikusin siis mingi aja selle ja kaotasin selle tegelikult tore kontaktide ära ja tore ühing ka liikus ühe süsteemi alt teise alla ikka natukene jah . ja , ja tegelikult siis uuesti tagasi selle tore süsteemi , ehk siis need nii-öelda toredad õpilased ja tore nii-öelda süsteemi taust on meil kogu aeg seal toiminud . aga tagasi sattusime meie siis aastast kaks tuhat viisteist , kui meie praegune üks õppealajuhatajatest , kes oli mul üks esimestest tore noortest omal ajal koolis , no nii , ettepanek... sai kolleegiks . jah , tegi ettepaneku siis äh, nagu päriselt see tore süsteem ise taastada , et siis me läksime teist korda koolitusele ja , ja seal me nüüd oleme . ja , ja ma pean ütlema , mul on neid äh, torekaid , on ikka väga-väga palju seal koolis . ehk siis igal sügisel tuleb kokku ikka mingi oma kolmkümmend last ja noort , kes tahavad toredaks saada ja kellest siis äh, kellest siis mingi , ütleme kevadeks jääb järgi viisteist , kaheksateist . et erinevas vanuses , vahepeal oli meil suisa kolm tore ringi , sest kõik ei mahtunud ühte klassituppa enam ära lihtsalt . siis me jagasime nad , nii-öelda need väiksed , kes ka tahaksid väga toredaks saada . siis selle tore põhikoolitusringi ja siis tore veteranid , nagu meie neid nimetame . ja siis kuidagi ära ei taha minna ja tore on , et nad ära ei taha minna et siis nemad on leidnud oma väljundi juba nüüd ka tore suvekoolide korraldusmeeskondades . et ja kui sa küsid , et , et miks ma ikka veel siin olen , see on niisugune paras tore pronthosaurus , eks ju . et siis , no kuidas sa siis ei tee ? kui lapsed tahavad ja , ja kui omal on tegelikult nii tore , siis omal ajal , kui , kui tegime seda Keila kooli tore tutvustusvideot , siis ma seal ütlesin , et , et tegelikult täiskasvanu jaoks , ehk siis minu jaoks , on ju tore see koht , see tore ring , kus ma saan selle õpetaja rolli panna ära sinna sahtlisse ja , ja olla ka lihtsalt see tore . see tore inimene . just Ta... . ja , ja , ja ka , ma pean ikkagi veel täpsustama vaataja jaoks ka , et , et , et kui , kui sa ütlesid , et sa , sa tahtsid nagu midagi muuta ja täna sa ikka veel oled selles , siis sa ilmselt tunnedki , et see muudab midagi , jah ? ma näen nendest lastest , kes seal ringis käivad , et võib-olla meil on jälle natukene teistmoodi , et meie tore on , on suuresti toredate endi jaoks mm -hmm. . ehk siis me ei tee väga palju neid kooliüritusi , selleks on meil hästi tugev õpilasesindus , kes sellega tegeleb , ei ole mõtet dubleerida , kahte sõbrapäeva teha või mis iganes , eks ju . et me pigemini teeme siis klassides ja , ja , ja endale . ja ma näen nende , nende tore noorte hulgas kuidas tulevad mulle sinna need niisugused hästi häbelikud , on nad siis noormehed või neiud , ja , ja kuidas nad seal siis lahti lähevad ja kuidas nad siis kevadel ütlevad , kui ma kogun seda tagasisidet , et mida sina enda jaoks siit selle aasta jooksul said , kas ta siis ütleb , et ta julgeb nüüd võtta sõna esimesena ? ja ta julgeb oma arvamust avaldada , siis juba see , eks ju . ja sa ja saad teine... ka näiteks kolleegidelt seda tagasisidet , et ja , et klassijuhatajatelt näiteks . et see laps on hakanud muutuma või oi-oi-oi , mis äge . jah , klassijuhatajatelt saan tagasisidet ja teine grupp , kes , kes , kes mul seal tores siis tihtilugu on , on , et ütleme siis nagu , mille suunatakse siis natuke ümberkasvamisele , patsahkameid , et kui mina ütlen pätude patsahkamid , siis ma mõtlen tegelikult hästi heas mõttes mm -hmm. . Nende toimetamisviisid on lihtsalt teistsugused ja kuidas need lapsed õpivad siis teistega arvestama . see on ka väga , väga niisugune südantsoojendav . kuidas see praegu on nüüd niimoodi olnud , et ega seda ringi on raske olnud teha ? juba aasta aega on raske olnud . kuidas sul praegu on , et palju sul on torekaid hetkel ? oskad sa ? meie kolisime veebi . kolisite veebi , nii ja. selge see , kõik on võimalik . ja veebis , veebis siis toimetamine on täitsa vabatahtlik mm . -hmm ja tegelikult ma pean ütlema , et veebis ongi hea , kui need on vähem korraga kohal , sellepärast et siis saab tekitada ka mingit aruteluringi . ja viimati nüüd , tegelikult praegu mul peakski tore ring käima . <laughs> et siis ja viimati oli mul seal neid veebis kaksteist , oli mm -hmm. kohal . no päris sihuke mõnus grupp , eks . aga veebis ma teen muidugi praegu nii , et nii need veteranid kui , kui põhiväljaõppel olijad on koos me oleme kahte rühma ideed . ja kui nüüd sügisel tuleb kooli rahulinn Keilassee , siis kas torekad ikka löövad kaasa ? ja , meil käib , käib ka usin ideede korje , me oleme juba väga palju ideid saanud . meil on juba torevandidki olemas , kes on , kes on ilmselgesti sellel päeval seal toimetamas ja tegutsemas . ja koos karuga , sõberkaruga . ja sõber karu ilmselt astub alt koolimaja uksest ka välja . siiliga ma Investi. kujutan ette . täielik loomavaed , aga hästi äge <laughs> . täiesti vahva loomavaed tuleb kokku , aga ma ei avalikustaks meie ideid . las need jääda saladuseks . kuule , aga Irje , sinul on kaasas üks väga äge plakat . see on see Võru koolirahu plakat , vaatame seda korra . seal on nüüd üks siilikene , kus on okkakesed , iga okka peal on midagi midagi öeldud , kuidas see sündis , kelle tehtud , miks tehtud ? jaa , et äh, nagu sina tead hästi , aga televaatajad võib-olla ei tea , et äh, igal , iga aasta siis esimene september , et see koolirahu liigub ühest toredast linnast teise . et sel õppeaastal oli see Võru , enne Võrut oli koolirahu linnaks Narva ja nüüd algaval õppeaastal on Keila et , et kui koolirahu välja kuulutatakse , siis see on selline tavaliselt väga pidulik tseremoonia kohe , tihti esimesel septembril . Võru linn kandis seda kõik üle , terve Eesti sai vaadata sellega liituda . ja , ja pärast pidulikku tseremooniat on tihti ka mingi väga tore tegevus nendele kohapealsetele lastele , koos nendega ja nendelt nendele , et Võrus oli noh , minul siiamaani on see meloodia , kuidas noored ähm, a capella laulsid ja tegid seal kõiki neid helisid , et , et nagu väga vahvad etteasted . ja kuigi ilm läks hästi natuke seal tuuliseks , siis Jaa, ikkagi seal oli hästi mõnus melu ja sihuke nagu . ja tihti pannkooke Võru naisklubi juhtimisel . ja sai nagu mõtelda mõllased. nende väärtuste peale ja ma mäletan , et teil oli ka seal , et õppeaastad , mis märkan ja igasugused need lepingud , mis oli lahti kirjutatud ja just , just . ja mina siis koos lastega või õigemini lapsed ja , ja vahel ka nende vanemad natuke aitasid mõelda , et kuna koolirahu sümboliks on siil , kes vahest võib-olla tõmbub pisut turri , vahel võib-olla kogemata , kui ta nagu katsub endale koolis mugavat kohta leida või iseendas mugavat kohta leida . ta võib ju korra kogemata torgata kedagi . aga tegelikult on siil selline hea , suur , soe , sõbralik loom . on nunnu loom ja ma siiralt loodan , et nüüd Keilas esimest korda me , me kohtume ka meie sellise suure-suure siiliga , nagu on sõber Karu ja , ja Vansi oh, . En ja , et oudata. see plaan meil on , et , et ka suur siil saab kallistada kõiki nii , et ta ei torka kedagi . nüüd sa oled öelnud selle saatesse , nüüd sa pead hakkama seda tegema , ellu kutsuma . meistritega on räägitud , aga võrukad , Võru lapsed siis joonistasid . Need panid need sõnad siiliokaste peale , mida nemad leidsid , et kuidas see koolirahu võiks tagada et ma ei tea , kui hästi kaamera välja võtab , et ei kiusaks õpilasi . kallista mm -hmm. ja tulge . väga mitmes kohas on see kuulaja . märka kurba , anna abi , kuula täpselt . meeskond on sama tugev kui kõige nõrgem liige . uuri muret . ole sõbralik kõigiga , sest koolirahu eesmärk ongi ju see , et aasta alguses terve koolipere ja ma tõesti mõtlen tervet kooliperet , et mitte ainult õpilasi no, . kogu tõesti. personal , kes seal on , lepib kokku , et iga päev terve kooliaasta vältel on siis nende koolipere hooliv , tähelepanelik , sõbralik , abivalmis niimoodi , et et tõesti kõigil oleks seal nii füüsiliselt kui sotsiaalselt , kui vaimselt , hea ja turvaline olla , iga koolipäev . et kooliaasta alguses siis see kokku lepitakse ja , ja vahepeal ka läbi erinevate ürituste seda teostatakse ja, ja . värskendatakse kokkuleppeid , vaadatakse üles üle , kuidas meil läheb , see on hästi tähtis , et see ei jää nagu niimoodi ja, ja , ja see kokkulepe ei kehti mitte ainult kooliruumides mm , vaid -hmm. see koolirahu laieneb ka väljaspool kooli ja ka väljaspool füüsilisi piire , ehk siis tänapäeval me räägime ka juba äh, nii-öelda veebipõhisest koolirahust mm . -hmm. et see üksteise hoidmine , toetamine , märkamine ja see erinevuste arvestamine , et kui ei ole mõnel võib-olla kingi jalas või on natukene kummaline et siis see ongi tema eripära ja selle asemel , et hukka mõista , me proovime üksteist toetada ja mõista . et võru lapsed tegid siit sellise värvilise . väga ilus , šaom õige kodusõbe . ja . ma ei pea ka oskama võru keelt <laughs> , aga ilus mõte on hästi ilus mõte . nii ja sul , kuidas sulle tundub see Ta ? Te ei taha oma mõtteid avaldada , aga kas see on inspireeriv <laughs> ? ma näen siin hästi palju samasid asju ja seoseid tore päikesega . just , meil on tavaliselt päike ja siis need ja, kiired . ja päikesekiirtel ja... ka see , kuidas tagada see turvalisus . ja igaüks paneb maal... oma kiire ise , siis on natukene hästi isiklik , mina panustan vot niimoodi . just , et sellel on hästi, hästi palju seost , nii et me oleme täiesti õiges kohas ja Päitse... õigel viisil . päike paistab ja siilid jooksevad ringi <laughs> . Seda me, küll... seda me peame nüüd küll . ja elemendid muidugi ka . seda me peame nüüd muidugi lootma , sellepärast et ja paluma siis siililt vantsidelt ja , ja lillalt karult , et ta ikka selle aasta esimesel septembril Keilasse ikka päikesepaistega ilma saadaks , et meil kipub kahjuks olema vihmane , sest meie traditsioon minna kogu selle tohutu suure kooliga , tuhat kuussada õpilast , minna nendega kõigiga ühises rongkäigus siis seda avatust pidama ja siis tuleb vihm pähe , see on ka omaette kogemus nojaa , aga on siis nii nagu on , ütleme nii , et head riided peavad olema . ma korra ütlen , et ei tasu muretseda , sest Võrus oli sama , et tegelikult ilmateade lubas väga kehva ilma . aga mina mäletan , et koolirahu allkirjastamise hetkeks . päike tuli pilve tagant välja , kõik lõi selgeks , et , et selles mõttes lihtsalt lapsed laulavad selle päikse välja , et ei tasu üldse muretseda olen nõus . ja Heli , ma tahtsin sinuga veel hästi huvitavat asja rääkida , minu jaoks huvitavat muidugi , aga võib-olla veel kellegi jaoks huvitav , et , et ma võtsin sealt sinu jutust välja ühe mõtte ja , ja see oli , et ma tundsin , et ma õpetajana muudan klassis võib-olla isegi rohkem . ja nüüd ma tahaksin seda , et kas ma saan õigesti aru , ma tean ju , et sa oled inimeseõpetuse õpetaja ja , ja ma tean , et sa oled väga hinnatud ja suisa ka mitu korda minust tunnustatud selle ala pealt , sest et sa teedki väga ägedaid tunde ja sa seal , sa oled nagu tegelikult vaikselt , vaikimisi öelnud , et see on nagu hea võimalus just neid tore asju tehagi . et kas ma saan õigesti aru ? see on täitsa tõsi , täitsa tõsi , nii , jah , ma olen mitmeid korda ka öelnud , et et kui ma , kui ma ütlesin , et ma tundsin , et ma klassiruumis suudan nagu paremini isegi toetada õpilasi , siis ma mõtlesin seda , et psühholoog tegeleb õpilasega kahe, , kahega kahe, perega kah. , see on ääretult oluline töö . ääretult , ääretult oluline . aga selles klassiruumis saad sa mõjutada selle konkreetse klassi mm -hmm. õpilaste omavahelisi sotsiaalseid suhteid nagu väga tugevasti . ja , ja tõepoolest inimeseõpetuse kuuenda klassi õppekava on suhtlemisõpetus mis on tegelikult ju ka meie väärtuste , suhtlemisoskuste , kõige selle õpetus , mis tegelikult on ju ka tore eesmärk mm -hmm. ja mõte . ja , ja seetõttu annab neid kahte asja väga hästi põimida omavahel . sa oled isegi seal Inimeseõpetuse Liidus ühingus või kuidas see kõlas ja, ? jah , Inimeseõpetuse Ühing ja. , jah . sa oled vist seal ka hästi tugevalt selle eest seisnud , et , et sinna saaks sisse need niisugused aktiivõppemeetodid ja no ikka alati , kui võimalik , ma seda , seda tore metoodikate tegevust ikka pro, promo on nii palju kui võimalik ja. , ja, ja. jah . jah , see töötab ju , sa tead seda omast käest . jah , ja, ja , ja selles õppematerjalis , inimeseõpetuse õppematerjalis , mis nüüd sügiseks peaks minu nime alt kirjastuselt mahulus ilmuma . et selle lisaülesannete plokis on , on tore ühingu loal päris mitu niisugust metoodilist võtet , ma ei ole küll päriselt kopeerinud tore mängu aga võtnud idee ja muutnud selle siis sellele kahekümne viiele lapsele kasutuskõlbulikuks , et . nii et minu meelest , ma ei tea , see on lihtsalt üks niisugune mõte , et meie teeme tore baaskoolitust ja , ja laienduskoolitust siis õpilastele . minu meelest peaks selle õpetajatele ka suunama , et , et siin on see tore nagu mõtlemiskoht , et . Jah. et mitte ainult mentorlusprogramm , vaid , vaid tõesti nende mingite , mingite baasõppe mudelite läbimine õpetajate grupiga . kui viskan torele praegu mõtlemiskoha . ei no , kas me seda siis mõtelnud ei ole juba varem , on ju ? eks me oleme seda mõtelnud küll , aga lihtsalt see teekond sinna on päris huvitav , kuidas selleni jõuda . et äh, õpetajad tunnevad survestust päris mitmest otsast ilmselt koolis töötades ja ja noh , rääkides sellest viimasest aastast , siis vist on hullumaks , kui kõik on hullumas . Lii , aga võtame sinuga , Irene , välja nüüd veel ühe asja ja , ja see ongi seesama koolirahuleping . ja . me võime selle siit ära saata vaikselt . siilike , mine nüüd vaata , vaata ringi natuke stuudios . ja , et mul mul ei olnud kahjuks kaasa võtta lepingut ilusat , mida koolid saavad välja printida , aga jäi üle üks leping , mida siis allkirjastasid Võrus nii-öelda kõik need meie koostööpartnerid , kes on kokku leppinud , et nemad koolirahu eest seisavad ja selle lepingu said kõik Võru linnakoolid ja kõik partnerid ka . ja hästi hea meel ongi siin tervitada praegu Kiusamisvaba kooli , siis keda ma siin veel näed , Haridus- ja Teadusministeeriumit loomulikult , Integratsiooni Sihtasutust , Õpilasesinduste Liitu ja , ja, loomulikul. ja, ja loomulikult koolirahu linna , Võrut , et suur aitäh selle , selle toreda aasta eest . aga see ongi selline leping , kus siis lepitakse kokku järgnevas , et me märkame , kuulame ja tunnustame igaühte oleme sallivad , hoiame kokku ja aitame üksteist . teeme koostööd ja osaleme aktiivselt koolielus . armastame õppimist ning õpetamist . hoidume vaimsest ja füüsilisest vägivallast ning meelemürkidest , sest kool peab olema turvaline ja mõnus paik . mulle väga meeldib see viimane lause , et olgem üksteisele heaks eeskujuks sest muutused algavad meist endist . et jällegi iga koolipereliige nii kooliruumis , nii küberruumis kui väljaspool kooli saab seista selle eest , et kool ja kooli õppimine on mõnus ja rahulik paik . ja sellise lepinguga saavad tegelikult , meil on oma koduleht koolirahu punkt lastekaitseliit punkt ee kus on see leping täiesti saadaval , mille saavad kõik endale välja printida , klassi seintele panna , kooli seintele panna , allkirjastada pidulikult oma tseremooniatel koolides esimesel septembril ja saavad kokku leppida ja meile teada anda , et jaa , meie kool on koolirahulepinguga liitunud ja meie nende väärtuste eest seisame . et siinkohal üleskutse kõikidele Eesti koolidele varsti , aga august ei ole enam kaugel . ei ole . et puhake suvel ja mõnulege ja , ja mõelge välja neid häid ideid . et äh, ma , ma tahaksin natuke siinkohal välja öelda korraks selle , et me tihti räägime koolikiusamisest . ma sooviksin väga selle koolirahu aastaga selle natuke ümber pöörata . et räägime rohkem koolirahust märkame neid positiivseid Jaa. asju , mis noored teevad , mis Kule. lapsed teevad . ma räägin sulle nüüd ühe hea loo , mis ma mõtlesin välja , ise olin hullult rahul , peaks hakkama seda ka promoma . et mis võiks olla , kui sina pöörasid selle uh -huh. ümber , noh , eks rahu ja rõõm ja siis mina mõtlesin , et mis võiks olla selle kiusamiskäitumise teisel poolel . siis ma mõtlesin uue sõna välja , toreduskäitumine . ja mida see küll võiks tähendada . ei üllata mind , et sa selle välja mõtlesid toreduskäitumine , no mis see veel on , onju . nagu , et kuidas see käib ? no mina arvan , et iga inimene teab , kuidas see käib . aga võib-olla ütleme nii , et kui sul on vahel mure nii suur , et iseendaga on raske leida? toime tulla ja , ja kui teine ka ei suuda võib-olla märgata , et näed , sinul on nii suur mure siis sa ei leiagi kohe seda toreduskäitumist iseendas üles . et teekond natuke lühemaks teha , et see , see , et see nii ära ei matuks , see toreduskäitumine mm -hmm. . ja võib-olla ka see , et kui mina märkan , et ahaa , näed , mul on nagu energiat ja naeru palju ja , ja minu kaaslasel ei ole , sest meie sõnum on ka see , et sa ei pea olema meie , meie sõber karu . ja ütleb niimoodi , et sa ei pea olema kõigiga parim sõber . aga sa saad ja , ja suudad olla kõigile hea kaaslane . ehk siis , et igaüks ei pea olema sinu parim sõber , aga sa oskad endas tegelikult need üles leida , et isegi need , kellel ei ole seda tore käitumist , mine ütle talle üks hea sõna . igas inimeses on midagi ilusat ja head . või kuula teda ja ma usun , et see tore käitumine tärkab ka neis , kelles seda energiat alati ei ole ja , ja see on täpselt nii , et sa ei saagi kogu aeg olla power'i peal ja gaas põhjas , on ju . et inimene ongi loodud , aga et toime tulla , et ma näen , et Heli , sa kohe ka sütlisid sellest , noh , mis sa mõtlesid ? ma tahtsin siia lisada ühe oma moto , sest mul on neid päris palju . aga <laughs> no, üks on , üks , mida ma õpilastele hästi palju rõhutan , on see , et selle sõprusega seoses ja , et mina ütlen neile , et sa ei peagi kõigiga sõber olema , keegi ei ootagi sinu , sinult seda , aga sa saad kõigiga sõbralikult käituda . Ja, ja see on juba väga suur samm edasi . just , jah . ja, ja , ja inimene ise ei peagi , vaata , olemus ei pea muutuma , see on see teine mõte , et aga käitumisega on küll see , et sa saad seda muuta , seda sa saad muuta , ilma et sa ise väga, väga nüüd ennast lammutaksid . sa õpid lihtsalt juurde . sest suhtlemisoskused on õpitavad ja harjutatavad . jah , ja nad on ülilõbusad <laughs> issand , kui tore , teiega võiks nagu jälle rääkida terve õhtu läbi , aga mis , mis ma siis nüüd veel saab vaatajatele teeksime , lehvitame neile või , või , või ütleme midagi või ? nii , sul on mingi hea mõte ? jookse korraks oma mõttele järgi . vaata , kui huvitav , mul ei ole veel keegi saatest ära jooksnud <laughs> . aga kui tuleb hea mõte , siis tuleb korraks ka ära joosta . nii , vaata , mis ta seal välja mõtles praegu . hästi huvitav olukord ja ta jooksebki siin stuudios ringi edasi-tagasi , siia-sinna , siia-sinna , siia-sinna , mis sul on nüüd siis ? oi , mingi asi . nii , kas see on su mõte , mille järgi sa jooksid ? no ja sellepärast , et toredatel on ju sünnipäev ja seda ei juhtu iga päev . jah , see tõesti nii . lastekaitseliit ütleb suur aitäh , sest šokolaad aitab alati tore käitumisele kaasa ja meil on hästi-hästi hea meel , et meil on sellised sõbrad . ja koos teiega , kasvõi maailma lõppu , nii et palju õnne sünnipäevaks . minu meelest on nii armas just see mõte , mille sa nagu jooksinud ja tõid ära , mis sest , et see on nüüd ka siin asi , aga et see mõte just , et sul nagu tuli meelde , et sa tahtsid kindlasti mingit tänu šokolaadi anda meile . ja meil on väga hea koostöö olnud ja , ja me jätkame ja see läheb aina paremaks . ja me oleme ka väga tänulikud . aitäh mul läheb kohe silmad natuke märjaks , aga noh , ja kallistakse , aga noh . saab kallistada liblikakallistusest , olete kuulnud ? nii , kuidas see käib siis ? niimoodi on liblikakallistus . see on kõrv . tehke nüüd vaatajad endale ka täna üks liblikakalli või rohkem kui üks , äkki sada üks jätke igasse päeva , üks liblikakalli ja näeme teiega veel mõned korrad , sest stuudios on tore . meil on veel mõned saated jäänud sellest kahekümne viiesest sarjast , aga me teeme seda rõõmuga . olge , olge meiega .